risata, Ciro e Tonino, ragazzi come si va? Tutto bene Marianna, la prima cosa che ci ha fatto piacere è quella di rincontrarti di nuovo. A me ragazzi! Cosa, fra? Che è sempre un bel piacere vedere Marianna, Marianna Conteggi. Quando viene una femmina fai sempre queste cose. Tony, ma che c'entra questa cosa? Ma fa... Sì, si stai, cosa ci vuoi chiedere? Va. Okay, sono sempre quelli di una volta, il grandissimo duetto comico Ciro e Tonino. Ragazzi, vogliamo ricordare ai nostri amici piuttosto quello che voi siete venuti a proporre oggi, perché io so che state organizzandovi bene per quest'estate. Sì, sì, sì. Adesso facciamo parlare un po' lui, no? Dai. Parla Ciro, parla. Comunque stiamo andando alla grande come matrimoni, feste di piazza, sfratto, robe di sfratto puro. Ma questa cosa, ma ti ha fatto una domanda seria, parla seria. Allora fammi parlare a me. Niente Marianna, oltre alla comicità che noi proponiamo sempre, abbiamo deciso di fare un brano che praticamente è una protesta comica contro il governo. Oh. Il governo che mangia troppi tasse. Oh. Prometto, prometto, Marianna è sempre lo stesso. Sì, eh? Alla fin fine noi diciamo a loro, proprio napoletano, detta alla napoletana, va a faticà. Oh, meno male che va a faticà, pensavo oltre. Allora, allora ragazzi, oh, ma sento rosso, sì, quando si chiama Mariano. Ecco, chissà perché, eh. Allora ragazzi, intanto io vi faccio i miei in bocca al lupo perché le cose vi stanno andando davvero bene, io sono contentissima, soprattutto con questo brano scasserete alla grande. Grazie, ma voglio un bel saluto a Villa Cupido e a Fratelli Marigliano da parte vostra. Allora, per i Fratelli Marigliano un bacione a Enzo, Ciro e tutta la famiglia Marigliano e grazie per l'ospitalità che ci avete dato. La cosa più bella a Villa Cupido. Villa? Villa Cupido. E a radio che parla? No, a radio, a radio. Ma no, quella è... Non ragazzi, non ce la faccio. RTC è la radio, adesso noi siamo a Villa Cupido, ecco, dici si trova in via Cifelli numero 9, 3 case. Via Cifelli. E dici? Via Cifelli numero? Numero 9, 9, 3 case, 3 case. 3 case, pure 4 case, c'è una bella casa. Vabbè, ma ragazzi è meglio che cantate, andate a cantare. Okay, il Marianna, tu della risata, Ciro e Tonino. È fornuta zezzanella e tu caricotto stive bella e mo. Va a fatica, va a fatica. Troppi soldi ti mangiate e poi pensione le lasciate in. Va a fatica, va a fatica. Bom bim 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 bom. Va a fatica. Bom bim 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 bom. Bim bim bom. Fai comizi e fai promesse e poi metti tasse in coppa o cesso, uè. Va a fatica, va a fatica. Ma stavolta mi capite bene, il governo me la vede già. Va a fatica, va a fatica. Ate inguaiata che sta città, la gente è stanca e non può mangiare. Andate a cagare, andate a cagare. Su governo non può cagnare, troppi loro vanno a mangiare. Andate a cagare, andate a cagare. Bim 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 bom. Va a fatica. Bom bim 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 bom. Bim bim bom. Tutta Napoli sta in crisi e già, con chi euro c'ha da e mo. Va a fatica, va a fatica. A benzina è chiusa e ce l'hai ma, e una poco pure l'aria e tu. Ce fai papà, ce fai papà. Bom bim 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 bom. Va a fatica. Bom bim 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 bom. Bim bim bom. Ate inguaiata che sta città, la gente è stanca e non può mangiare. Andate a cagare, andate a cagare. Su governo non può cagnare, troppi loro vanno a mangiare. Andate a cagare, andate a cagare. È fornuta zezzanella e tu caricotto stive bella e mo. Va a fatica, va a fatica. Troppi soldi ti mangiate e poi pensione le lasciate in. Va a fatica, va a fatica. Come fa? Come fa? Ate inguaiata che sta città, la gente è stanca e non può mangiare. Iate a cacà! Andate a cagare! Su governo non può cagnare, troppi loro vanno mangiare. Iate a cacà! Andate a cacà! Su governo non può cagnare, troppi loro vanno mangiare. Iate a cacà! Andate a cacà! È fornuta a zezzanella e tu caricotto stive bella e mo.